Club Junta, building better Africa. Chifukwa tikamponya Bilala taferapo. Kwa mungu wa kumwanza zatenga sompanto basi satuonanso iya. Taona 6 years zilizopita hivi nitapula. Club Junta, building better Africa. Chabuno tili pano ndi kunyumba kwa bwana Bilala Abdul Karim, ndipo kuno mukati muonesese mu video iyi mutha kuonamo anthu asanu. Anthu amenewa abwera ndithu kudzazipereka mwamtunthu kuti ayi ife tufuna tigwire nanu ntchito limodzi bwana Bilala. Tufuna tithandizane kuwoloka nyanjayi, poti nyanjayi ndofunika ndithu bwato labwino likhomedwenso bwino, ndipo ife ndokonzeka kukhala pano ndi inu limodzi kuyenda madera onse ofunikira kuyendawo kuti bwatoli likhomedwe moyenerera. Motero mmodzimodzi akhala kuzifotokoza mwaokha kumene akuchokera, iwo ni ndani nanga nchifukwa chani apezeka pa malo ano, kapena mwina achita kukakamizidwa ndi ena ake angopushidwa, kapena zatengera iwo kuchivomereza okha kuzuza mu mtima kuti ayi ine ndilekeni ndipite ndikakumane nawo bwanawo ndigwire nawo ntchito ndichoke mbali imene ndili. Motero ndiyamba ndi mayi anga amene ali ku mayambirirowo. Mayi anga lanu dzina komanso kumene mukuchokera? Ameregenti, inuyo mwachokera kuti komanso nchifukwa chani muli malo ano? Ndachokera kwa Maere, ndabwera malo ano ndikufunisisa kwambiri kuti ndikhale kuyenda pamodzi ndi bwana Bilala. Chabwino. Tsono pamene inuyo mwapanga chisankho choyenda nawo bwana Bilala, akukhulupireni bwanji inuyo mwakonzekadi kugwira nawo ntchito limodzi kuti muwoloke mu chombo chimenechi? Anikhulupirire kuyambira lero, sindibwerera mbuyo, ndili nawo pakati pamodzi. Tsono nthawi yonseyi poti bwana Bilala anayamba pakanthawi ndithu kutulukira kubwera poyera kuti ayi munthune ndafika ndifuna ndiyimirire kuno, inu mukubwera kumene pakali pano munali kuti mmatali? Tinali kusapotera ena koma pakuona ife pano kuti anafe kuzunzika kwambiri sikulu kumaliza koma kumalizirabe m'mavuto ntchito alibe. Ndetangoti ayi koma tikalamire bwana Bilala cholinga chakuti tsogolo kwathu kuno anafe apeze mfulu. Chabwino, amene munkayenda nawo enawo ndi achipani chanji? Achipani cha DP. Chabwino. Tsono apa mukutsikimiza ndi mtima wanu wonse kuti inuyo mwabwera ndithu kuzakumana ndi bwana Bilala Abdul Karim kuti mugwire nawo ntchito mpaka na kuwoloka pa 16 September? Ndatsikimiza kwambiri pa moyo wanga wonse ndikusadza ndonanso kukupita iyayi. Ndatsikimiza mpaka na pa 16 wo. Zikomo kwambiri Maigenti, inu mawu anu omaliza kwina kumukuyang'ana bwinobwino kamerayi, mikono yanu mutamasuka opanda kumangika, mutha kulankhula mawu anu omaliza kuti anthu amene akukuonerani mungawapatsa uthenga wanji? Uthenga wanga ndi wakuti ndachoka munyatwa koma ndifuna ndiyende mu ufulu, cholinga chakuti mwina mwake tsogolo kwanga kungakhale zotani tatopa kumangika. Pano pandi pakati pa Bilala ndili nawo mkati. Zikomo kwambiri mayi wanga amenewo ndi Maigenti. Otsatira amaigentiwo nawonso azifotokoza okha kuti ndi ayani komanso akuchokera kuti nanga chifukwa chimene apezekera pano akuchidziwa kapena ena ake angowakoka kuti tabwerani tipite apa basi nkusango akhotesa mu mpandamo kuti ayi tiye tikhote apa asakudziwa chifukwa chenicheni. Bambo wanga tikudziweni? Bambo Mmero Mahoti. Bambo Mmero Mahoti, inuyo mwachokera kuti? Ine ndachokera dera la Sojeni imene ili mwadziri kumunda Mulalanje constituency. Ndikhulupirira ine ndo andale. Mwaicho kupezeka malo ano ndi chidwi chimene nyamata iyi akuchiyendesera Bilala Karim.
ine mundale ndakhala nthawi yayitali ndikupanga ndale ndapanga mundale za DPP nthawi yayitali ondidziwa ndipo andidziwa ndayenda limodzi ndi Migrant Skanda atigwirisa ntchito nthawi yayitali kwambiri kuchokera mu 2017 by elections anagwa kubwera mu 2019 general elections tidagwira ntchito mopambanisa adawina ndipo takhala nawo koma chimene chatikhumudwisa ndikuona mmene chitsogolo chilili kulibe china chilichonse chimene tachiona Mlalanje constituency ngati Musanje Lalanje chachidwi cha mtendere chimene tinalonjezedwa chachitika kulibe china chilichonse. Mukunenetsa kuti kulibe china chilichonse? Ineyo sindikuchiona fuka ndikaona primary limene panyamikuta ndi Roma ndikaona situkukomikomba phala ina ndi inayi ikukhala yakaombe ndiye chinthu chachidwi chimene ndikuchiona kuti chachokera kuboma chimeneno ili LDF ya boma sindikuchiona mwinano anu ake atha kuona koma ineyo sindikuchiona ndiye mwa icho nditamva mbiri yonena kuti kodi Bilaa ali ndi chidwi ngati mwana wa Mudera ineso ndakhala wa chidwi ndadikirira nthawi yayitali kukhala ndikusapota mayi wako mano chidwi chachi tukuko sindikuchiona ndakhala ndi chidwi lero kuti ndipite ndikamuthandize mwana iyi chifukwa pali zina zimenezo ayamba kale ekha pangati candidate sana khale nawo mu chidwi cha boma sali ngati no munthu wamba komano pano ni sogoleri ngati shadow MP koma chidwi chake chamba kuoneka ndi ifeyo ngati no atsogoli ngati mtsogoleri mahotine ndakhala ndi chidwi kuti no ndi bwino ninyamuke ndikamuthandize ameneyo ali mchidwi kale mwina chitsogolo chitaurani kupezeka lero ndabwera mosayitanidwa mosakokeredwa ndakhala ndi chidwi kuti ndabwera kuzathandiza Bilaa ndipo lo chidwi chobwerera mbuyo ndikhala ndilibe ndithandizana naye mpaka naso ndizafike kumapeto chifukwa mphatso zake zikuoneka kuti kuwina ndi ngowina kale koma ife tafuna kunthandizira powinako. Mukunenetsa ndithu kuti chombochi Bilaa Kalimu akwanitsa kale kuchidutsa chimenechi? Ndipo ndizoona ichi ndikunena zinthu umboni kudera kumene ndimakhala ine kulalanje wadi ineyo ndi munthu mmodzi ndinganene kundale ndili ndi position mwachisanzo ndili ndi anthu ochuluka kumbuyo kwangako amene amadisatira mphatso zawo zili madandaulo kubwera chifukwa chana madandaula chifukwa chazosowa zimene zili mu wadi yathu kulibe zitukuko zolongosoka ndiye pempho ndi chidwi chathu ngati ife Malawi ngati ife anthu alalanje constituency timakhala ndi chidwi kuti tizampeza liti MP wokhazikika kudera kwathu kuno kuti angati kuzatipasa chitsogolo ngati Malawi komanso ngati anthu alalanje constituency mwachoncho timakhala tikuyenda ndikufufuza koma mphatso zimene tikuziona za Nyamata zikuoneka kuti no titati mwina tampatsa mwayo tino akhale mdindo mwina tizakhala ndi tsogolo. Mungakwanise kutchulapo zinthu ziwiri zokha zimene zakupangisa ninuyo kuona kuti ayi umutsogolo lilimo? Ineyo chimene ndaonamo mu chidwi cha Kalimu choyamba wani ali ndi chidwi akumayenda mmadera nkupeza anthu oti no ngovutikitsitsa ngati achikulire amachosa zithandizo zoyenera kuwathandiza ende ndaonapo akuamangira mayena ake nyumba yavita sosoka ndi mphepo ndaona ndithu akuwathandiza akuamangira nyumba ija ndaonabe ndi chinthu cha padera chimene ndachiona kuti nzotheka kuti no chitsogolo mbali yake munthu kuti titampasa udindo atakhala ndi chitsogolo chabwino chifukwa palibe munthu amene angakhale ndi chifundo ndi munthu kapena mai yake wawina kapena bambo yake wawina ndi kuchosa zinthu kumpatsa munthu za ulere zosabwezera ndikumanye kupereka mwa ulere tikuchona ngati chinthu cha mtengo wapatali kuti munthu idu ali mchidwi choti no mumtima mwake chifundo ali nacho komanso kuphatikizapo tili ndi chidwi chifukwa choti bere imakhala imodzi thandizonso limatha kukhala limodzi ali ndi abale awo amene akuyimirira Chikwawa South amene ali Elias Kalimu zitukuko zake zija zikutipasaso chidwi ife poona kuti banja ndi limodzi la Unisi koma Unisi ngati abereka mwana wabwino ngati uyu koma nanga uyu angakhale opunduka ayi chifukwa no uphungu kuchoka banja limodzi ifeso tili ndi chidwi unena kuti no Bilaa Kalimu akhoza kutithandiza chitsogolo chabwino inetu mphatso zimene ndazoona zabwino kuti kumbali yanga ngati mwana wobadwira Mlalanje constituency ine ndaona zimene zozo chabwino atsono apapa inuyo mufuna mulisikimiziro nena kuti
mwadziperekadi ndi mtima wanu onse. Ndipo ine ndazipereka ndi mtima onse. Chimene ndachizipereka ndi mtima onse chimene ndikusikimiza pano even wina atabweresa chimene angabwerese chidwi ndikhala ndilibe chifukwa chani ndanamizidwa kokwanira nthawi yayitali ndi bwino ndinamizidwe ndi m'bale wanga nzabwinobwino kuposa kuti ndizikonamizidwa ndi ena amene alibe chidwi chonena kuti angathe kukhala ndi thandizo lothandiza munthu wina. Munali ndi udindo wina uliwonse kumene muchokerawo? Ine nali ngati member wa constituency kuti pepe. Chabwino. Ndi pano ndikunenamo ndidazisiya ndipo ndidazichoka muzifukwa zimene ndidazionazo kuti no utsogoleri waupangiri wabwino wokumbukira atsogoleri wokumbukira mamembala wokumbukira anthu akudera kulibemo. Ndinaona kuti no ndisataye nthawi ndibwino ndizikhalire pansi ndione kuti ndingatani apa kwa ntchito yabwino ya Bilal ndadzuka ndipo ndadzukadi chilichonse choyenera kuchita mwalimba mtima ntchito mugwira ndi maganizo zoyendera zanga ndi background mulowa ndilowa ndili ndi njinga za moto ndili ndi galimoto zonsezo zikhala pansewu ndikumba nazo ndifuna ndithandize Bilal. Odziwa kudziwa osadziwa akhale komadikira kuona. Sindizagwira ntchito chifukwa chosankha kuti ndili Msanje wadi yokhaya Mlalanje wadi yayi ndizagwira ntchito Mlalanje constituency yonse kuchoka pano mpaka na kukhope ndizakafika ndikuthandizana ndi Bilal. Chabwino inuyo mawu ano maliza uthenga kwa anthu amene akutionerawo tawapatseni uthenga umene muli nawo otsikimizika ndionena kuti Alalanje constituency abale anga tonse tiyeni tikasate chinthu chimene chili ndikuunika. Tanamizidwa nthawi yayitali tapusisika nthawi yayitali apa nthawi yakwana yoti tipenye tione kuti kodi chitsogolo chili pati. Chitsogolo chimene chikupezeka munyengo yathu ino ndi chimene chimwayi mwana wobadwira muno wokulira muno ndi amene tili naye. Ngati no tingathe kutipulumuka mwanayi ndiye kuti tsoka lomwina litha kukhala la ife. Koma pempho lathu ndi chipembedzero chathu kuchoka kwa Yehova tikungopempha kuti tonse ngati Alalanje constituency tiyeni nthandize ndi Nyamatayi kuti mwina tuone kusintha mu Nsanje Lalanje. Ine tupempho ndi khumbo langa ndikuwapempha abale anga Alalanje constituency ndi chimene chocho. Zikomo kwambiri bambo Melo Mahoti. Inutu tidzakufunaninso fukapa ndakumvani ndithu mwalankhula mwantiti tsiku lina ndizakufunani kuti ndikukumbuseni zimene mwalankhula mtsiku la lero. Zikomo kwambiri. Pa mbali penapa tilinso ndi bambo ndithu amene akhale akuti fotokozera kumene iwo achokera komanso chifukwa chimene chawapangitsa kupezeka nawo m'malo ano. Bambo wanga ndikudziweni komanso mwachokera kuti? Ine ndine Leonard Gamu. Ndachokera ku Makadamira. Molonda Center. Chabwino. Kumene mwachokerako inuyono munali ndi udindo wina uliwonse ngati? Ndinali ndi udindo ko DBB ndali area chairman. Komanso ndali mneneri wa ma area 32. Chabwino. Akamachita sonkhano amayimika eneyo kunena malamulo area 32. Chabwino. Tsono pakali pano inuyono kumene mwapezeka kuno ndi kumpanda kwa Shadow MP Bilal Abdul Karim. Tandi fotokozerani nchifukwa chani mwasankha kupezeka nawo malo ano kuchoka kumene munaliko? Ndapezeka kusankha malo ano ndafuna ndithandizane naye ntchito ya Karim. Kuona komwe ndaliko kudalibe chitsogolo ayi. Chikondi kudalibe. Koma Bilal Karim ngakhale sali pampando kwa ine andionese chikondi chawo. Munena zona hayi imene timafurika ndi njala ija ananthandiza ndikobiriza kula thumba yachilanga munenetsa ndithu ndikunenetsa zimene zonse. Moti mufuna kundiwuza kuti Shadow anakwanitsa kukugulirani thumba lachimanga nthawi imene anthu akuyendera makapu? Ndi munalandira ndithu mtima wanu wonse mukudziwa kuti mumapanga sapoti munthu wina? Ndidziwa kuti no ndili kwina. Koma ndidaona chikondi chimene adandionesa ndaona kuti ndibwino ndithandize Bilal. Kapena mwina nditafunsa kuti ngakhale mwapezeka malo ano imene siseka ndikudyerera? Ayi.
Mwabwera zenizeni inu ndithu kuti mudzagwira ntchito kwambiri kuti muombole ndithu msanje lalanje limodzi ndi Bila Karim. Bambo yake ndine taphunzira tonse ku primary Mabangula. Okay. Atipande kuthandiza ngati ndikuthandiza mwana wanga. Chabwino. Yeah. Chabwino komano inuyono ndi mmene mukuonera kutuluka kwanu mbali nayo ndikubwera kunoko. Chimene chakupangisa nokhala ndi chidwi kupatula kuti ana kuguliranipo chakudya mzaka ndi chaka chino kaya ndi chaka chiti. Ndi chani china chomwe chakupatsani chidwi inuyo kuti ayi ine bora nditsatire Bila Karim? Chandipasa chidwi ndi chikondi chimene andionesa ine koma sine ndekha chimene akuonesa kwa anthu ena angakhale sali pa mpando koma ena kwathandiza zithandizo zofunikira ena kwaphunzitsa ku sukulu komanso mapaderadera gulupu Nembe nyumba chidai kumadzi adanchosa kammangira kuntunda pamene sali pa mpando kwa maiganda liko kufokera munene sori zachitika ndithu zachitika zimenezo. Ayi nkhani yabwino kwambiri. Chabwino malingana ndi nthawi inuyo uthenga wanu amene mungathe kuwatumizira anthu amene akutionera pakali pano ndoti bwanji? Ine uthenga wanga ndiwoti komwe ndachokerako tonse tisapote Bila Karim pa 16 September. Ine banjanga wonse na ananga ene komanso maili amene ndikuchokerako ndifa ndikalimbikise kuti tivotere Bila Karim pa 16 September. Zikomo kwambiri. Ayi zikomo kwambiri bambo wanga. Dzina lanu paja munati andani? Leonard Eni Gango Kolo kutaya nsale kucheka mulungu. Ayi zikomo kwambiri. Dzinalo ndithu nimene mukimveramo abale athu amene mukutionera. Ayi iwowa ndi Leonard komanso akuti atichani uko yansale mcheka mulomo. Ayi bola mwakwanisa kumva nawo. Mayi wanga inu tikudziweni komanso mukuchokera kuti? Ineyo ndine Feria Majawa. Feria Majawa. Muchokera kuti mayi wanga? Muchokera kwa Maere. Maere. Kumeneko inuyo mumagwira ntchito kundale ndi ndani? Ndakugwira ntchito kundale ku TVP na Maiganda. Chabwino. Ndi pano taona kuti Maiganda kuna makwaje kwa onjeza. Kwa pachisana mali kwa teketera. Kwa teketera. Ndi pano ngati zona mazaja nkhabe. Ndeo pano tili pambuyo pa Bilala. Pano tatembenuka pano ronchele ne kumakosese ronchele na mabwera kwa Bilala. Chifukwa zaje zona mazaja mbani nama ngati nzibambono jamayoni. Moti munenesa ndithu kuti ayi mwabwera kuzagwirana dzanja ndi Bila Karim ndi cholinga choti mukwanitse kuwombola dera lanu. Moti mwamukhulupirira ndithu Bila bwino. Kwambiri takhulupirira kwa basi. Tandifotokozerani chifukwa chimodzi chokha chimene inuyo chakulimbisani mtima kuti ayi munthu koma uyu ndi musatire basi igwire naye ntchito limodzi. Chandilimbisa mtima pano kuti tintiwere bwanayo. Kwatu uphokera kudebe magetsi yayi. Ndipo anthu mwananga adakufunika kwenda kuphokera kona magetsi kulibe. Kuna china Johnson nkhabe babu Darcia. Kuona bwana Bila kuimbiwa foni kuno magetsi kuno kulibe. Koma bwana adaise sadi kwenda kaelesa mujani muchipatala mule mose. Kuona kuti bakadale pano uyu ndi bwana adusha anathandiza. Kuimbira iye anongwa ipa boma anongwa iye mayo sakuthandiza. Apo tipange bwanji. Ndi bwana adi adachitadi chothekadi bakadale pano tinongefe pano magesi pano ali ngwiro kutengera kwa bwana Bilala. Muchipatala kuphokera ya. Ndinangomva ngati mbiri chabe mwina inu ndi amene mungatitsikimizire. Ndi nzoona kuti anapanga maintenance nyumba imene ili yochilira kwa azimayi kuphokera. China chonse atesa iye bwana iye. Chida chama chilipina makonongeka pyonse. Kumatabwera iye bwana iye. Nyumba ene imene aisamala kwambiri. Ndifwaje wina lese kwathu amatembenuka kubwera kwa bwana Bilala iye. Chifukwa amene achenesera kwe kuphokera ko pano sapa ali pakuta pa boma rai kuma iwo afuna kwati kwene boma iyi kumapezeka kuchina chonse achitesa. Nje wena angalo pampando one sibasi kwathu wayela letu. Ayi ndithu izo nzokoma kwambiri kumva kuti ayi Shadow MP wakwanisa kupanga chituwo chimene wina wake yemwe ali kale pa mpando amayenera kupanga. Nzonyalirisa ndipo nzosowaso kuzimva. Tsono mayi anga potengera ndi nthawi inuyo tangoperekani uthenga wanu kwa anthu amene akutionera kuti mungauze uthenga wanji kuti mwina nawonso akhoza
kukutsatirani sitikudziwa koma akhonza kukutsatirani mwina amene akhonza kukhala ndi kumbokumbo lofuna kubwera nawo kuti ayi nafenso tikufuna kuyenda limodzi ndi Bilal Karimu koma zenizeni zofunikirazo sitikuzidziwa iyayi zifukwa zoti mutsatire nazo sizikuoneka. Inu taperekani uthenga wanu kwa anthu. Uthenga pano ngofuna kulimbikitsa nzanga umene ife tatenga chidwi kutembenuka ayo nzanga sawe pambuyonso kuti kupano akuja kwenenesa kuti mukapita kweko mwatengere mfundo yeneni kuna ulikonse pano mene taonera anyatwa anthu dzulo mene zachitikira anthu kutemana kutani ndi kuti iboma ilikapitira iyi sizili bwino kuli bwino ife pati pambuyo pano mukabwera kwa kumuzati pase uthenga wabwinobwino ndiye onse kuti pakadai pano tikutera bwana Bilal palibe pontho kunango pontho utembenuka pontho tayi moti komwe mwachoka kukuli anthu ndithu amene akudziwa kuti inuyo mwabwera kuno akudziwa moti akudikirira papa kuti mukawauze zimene mwakambirana kuno fanina kuona ndithu munali ndi meeting mkatimo nangodikirira panja pano kale ndinafika mochedwa ayi zikomo kwambiri mayi anga bambo anga muli bwanji? Ndili bwino kaya ndi bambo. Inu tatiuzani ndinu ayani mwachokera kuti nanga mudzatani kuno? Ine ndini West Dwight ndachoka mwa Blade mpompa group Valencia. Ine ndabwera kuno kwa Bilal pa zifukwa ziwiri kapena zitatu. Akanzira kuti munthu uja tikamponya taferatu tigwirane manja chipani china chilichonse kandi TPP ndi UTF ndi Malawi Congress Party amene akukhala musanjira lanje tipange chinthu chimodzi ndi tiwise Bilal chifukwa tikamponya Bilal taferatu kwa munthu wakumwanza akatenganso mpando basi satoonanso iyayi taona 6 years zimapitazi parliament aphula panopa inde ndi Malawi Congress Party inde koma kuona parliament kuchachitika iye ndiye ndikuona kati chinthu chabwino kuti tikhale naye munthu ndi bwino tonse tigwirane manja chipani china chilichonse ose uwerengera kuti chipani changa chako koma tonse tigwirane manja pa mwana Bilal tolinga kuti atenge pano chamuno komano inu yono mmene ni ndale zilili komanso ndi kumene muchokera ndi ndani amene mwagwira nayepo ntchito komanso munali ndi udindo kapena udindo munalibe komanso simunagwirepo ntchito ndi wina aliyense wa ndale mufuna muyambe ndi Bilal? Ndagwira ntchito kuyambira pakamuzi ngatikulukuzani maphungu onse amene Congress pakana kufika seni lero ngatikulukuzani koma tikatero tichedwa ndagwira ntchito akaloseko abambo awo ndagwira ntchito ndi achipondeni ndagwira ntchito ndi Hamuza ndagwira ntchito ndi Kembo ndipo ndine Malawi Congress Party kuyambira kalikali ndipo anthu ambiri amanifuna kumisinthe pitiri panazawo simatheka iyayi koma lero ndatheka kwa Bilal masomphenya andibwira kuti mwina chipano ndani ndi Bilal. Muri munenetsa ndithu kuti ayi inuyo mwazinyamula mwa thunthu lonse kuti mugwire ntchito ndi Bilal ndikuti Bilal pakali ndi MP ati chado ayi ndi MP kale mimi ndaonera ine fondali zidaziyamba hapo kale pamwe nditakhala kugona ganje kuyangana ndikupita kwa Bilal olo alankhule munthu ndibe na ntchito koma ndikupita kwa Bilal kwa wina. Muri pali ndithu zifukwa zoyenera zimene inuyo mwaona kuti ayi ndi kwabwino mutsatire Bilal zifukwa nzambiri chabona mungatiuzeko zingapi? Pitani kuseko na sikulu mukapeza anacha amene akwaphunzitsa pamene sali pampando pitani pakalambo ana akwaphunzitsa sali pampando pitani kuphokera ana akwaphunzitsa munthu amene sali pampando akazampanda panga khali ndi mpando zikhalabwa ndi munthu woti wofuna kubweretsa chitungu muno mdera. Muri mu mbiri ya Nsanje Ranje constituency zimene sizinachitikepo ayi olo pang'ono olo pisi munenetsa ndithu muri even awo amene mukwanena kuti ayi mwagwira nawo ntchito zaka zambuyomu ku chipani cha MCP sanapangepo ngati zotero? Chipani chimodzi nthawi imene chayi palibe zimenezo yayi fa chipani chimodzi ife timapereka kwa iwo koma zipani pamene takuchoka kwa sabwino tiyeni tiwerengere matipati atayamba atavomerezedwa matipati 1993 if I'm not wrong. Kulibe wina amene anakhala ngati kuti ayi ineyo ndachilimika ndipo ndingoyambiratu zitukuko ngakhale anusana ndivotere palibe takhandisa bula pano tangomvotera sikuti adayamba ngati zimene zachita Bilal takhandi malamba takhandira pozo sikuti adayamba ngati chonchiya adangobwera kumachita kabuloko chikabodzi kupita koma Bilal lero
salidinda chili chonse no mpano chani kumakupanga zinthu zoopsa kwambiri tikanena zoopsa munivesese mijigo ana ndipo ine ndinomala kumsipate ndabwerako ndinitsecho mala kumsipate kosuese koma ndabwerako pazifika kuona ntchito za Bira china chili chonse kuona mwana mina kupanga bwanji ine sitambi bule chipani china chesina sinalowe koma kwa Bira ndapitako chifukwa ndizo zinthu zimina kupanga 1 2 Bira nifuna nitokoze bambo wake fa bambo wake ni muntu mmoja amene timakhana ibuno kwambiri bangu la bana anthu onse amanziwa khaidwa ya Karimu ndiye tikataya Bira tata bambo wake ndi muntu amene timakhana ibuno kwambiri ndipo amadziwa kuti kapasi ni muntu bambo cheni peka ni muntu bauno ndiye tikataya Bira bambo wake natinkonda mwalimba ntima ndi kulimba ntima kwenikweni ndiponso kulimba ntima kwenikweni kujatu chabwino koma kwa nini tupenda bwera kunoko uko ndine treasure bwera kuni bwana ndipasato ndiwe treasure muona pamene bwanji sina kondwe suti kwa suti ziko kwambiri bwambwanga komano malingana ndi nthawi inuyo tangopereka ni uthenga kwa anthu amene akutionera pakali pano ine uthenga amene ndikupefuna kupereka pano ngoti tonse musanjira lanje tigwirane manja tichose chirombochi kuti tichose chirombo ndikufuna kuti aliyense musanjira lanje chipani china chiti chonse anthu amusanjira lanje asatengere chipaniso ayi atengere kupita kwa bwana Bira muno musanjira lanje aliyense achidziwe kuti ayi tikaphonya mwana uyu ndikutaferatu tonse tipite kwa bwana Bira kuti Bira apambane tikhale mwantende musanje ziko kwambiri makolo nonse yayi ine ndakunyadirani kuti mwakwanitsa kumasuka ndi kufotokoza mwatsatanetsatane zifukwa zimene zakupangisani kupezeka malo ano chifukwa izo ambiri amatha kupezeka kuti yayi akuti ine ndachokako ndiri kuno koma kuwafufuza ayi achita kukokedwa ndithu kuti tatiyo enanso tisakudziwa nkomwe kuti nchifukwa chani akapezeka nawo pamalo oti anzawo akulandiridwapo ngati alendo ochokera mbali zina kopanga sapoti koma inu mukuti ayi palibe amene wakukokerani palibe amene wakukakamizani iyo ndi nkhani zonyadirisa kuti mwachita kupanga nokha chisankho ine ndidzakufunaninso nditazakuonani kuti ayi mwayamba kuyenda pendapenda mwayamba kukhweta ndithu njira zina ndidzayamba kusakanso mmodzimodzi kuti zikukhala bwanji apa mayi wanga mwataninso awo kuti si inu ndidzakuonesaninso video yomweyi ndikuchambula pakali pano ne ndikafika pamene pa nditha kunena kuti ayi mukhale nsiku lopambana inu tionana mkatikatimu chifukwa chocheza nafe ndithokoze kuti uthenga ukafikire kwa memba ku constituency Kalanje constituency kwa wina aliyense cholinga mphatso zimene zimina zikachitendere mazammawa tipemphe kuti mulunguso akatilowerere pa mapulani athu kuti tsiku lina chimene takhumba mulungu achiyankhe zikomo kwambiri bwana mulungu achiyankha kale Club Junta, building better Africa.